Because sibaleka inaliti, sibaleka nokufumana ipilisi. I think it's a strategy ke siqale about 2 years back. Sokusela amanzi ngoMandizi. And I can tell you now, ngigqibile 2 years andiyazi ipilisi emzimbeni wami, andiyazi inaliti emzimbeni wami. So I think ndizama ukunishiya nalo proposal ke uba naMandizi ke xa emane ngene toilet uquqiswa into ukuthi akutyiwa amandizi. Mandizi is the water day, then you letting your system to regain itself and start on its own, then starting from Tuesday going forward ke. Because uyazazi sinacawa ukutyiwa yonke into, so Monday restart your body. So mna ke ndiyiprove kumba I can finish more than 2 years ndingadibani nogqirha kungekho into endibanisa nogqirha. So ke ndiyabapracticisa ke nabantwana uba guys, by all means Mandizi makuselwa amanzi. So gula amandizi, into yokugulisa amandizi mayibe yi-toilet. Ugulela uba umane uyokhupha la manzi because you're cleaning yourself. So that is the idea behind indaba yethu yokusela amanzi. Girl, kukho le chat sinasina presentation ke siyiphethe bethuna esisifo nyase esinye isifo ke esi. So kungabi na presentation because sazenza clever ngenye imini apha safonela i-office ka-Director General. Manje Director General education. National. No, Mr. Matanzima, yes. Okay, Mr. Mweli, yes. We called that office Mr. Mweli. So Mr. Mweli come, akayiva nto siyithethayo. So wasireferisha ke kwaphaa ku-national office yabo ukuba masiyokwenza ipresentation. Safonelwa kakuhle kwathiwa preparishani nize nepresentation yenu so that izokwenzeka le nto. Zange ifike ipresentation. Sathi sikholwa kuyithetha ngomlomo le nto. So siyawusikholela ke nto sesisuka kulo bobo boba disorganized sayosichaza phaa ku-national office. But ke apho sikhona ke uGeli ke uza kusinikeza nje ipresentation uba yinto le nto iphambi kwethu, then what it means for umuntu olingana naye, then I can just indoleke from there. Course. Igama ngubambo from eClare behind 17 and namhlanje besopresenta ibaluleko kwe-life cycle. So njengoba sibona apha sibona i-different stages the-life cycle, isikolo, then umsebenzi, then usapho and all that stuff. So ekuqaleni kwe-life cycle njengoba sikhula siqala sifunde sikhuliswe ukuba sifunde izinto ngobomi, sifundisa ukuba siye esikolweni sigene i-knowledge, sigene i-perspective of how we live in life. And esikolweni like sifumana i-skills, sifumana i-knowledge. Njengoba siye esikolweni siyayazi uba sifundela ukuba yinto ebomini okanye we're working towards a certain goal. And i-goal yokuba siphumelele, so yonke into iqala esikolweni. Then njengoba sifunda esikolweni sifundela ukuba yi-certain professor okanye ufundela ukuba yi-gqirha okanye ufunda ukuba yi-artist. There's different career paths esigqitha kuzo esifundisa ngazo. Ixhomekeka ukuba wena unjani as umntu and wena uzibona unjani as umntu. Then after that sifumana knowledge, and then after lo knowledge siyazi uba like sis-director phi ebomini, and then sibe ne-picture esifuna ukuworka towards yona as i-goal yethu, of which ufuna ukuba nomntana okanye ufuna ukuba nosapho okanye like phela phi. And then ekugqibeleni sifumana i-stage uba ube nosapho, and then that's where you know ubana okay, this is where life going on.
Thanks, Mambo. And then after that, obviously, it's like the 8,000 and then Bandana Wakobane. So I know the entertaining, but yeah, otherwise, yeah. Thanks, Mambo. Well done. I think she has said a mouthful. I think you want to engamandla because when the president will go because abantu funeka beyibambile ukuthi what did we do uqala kwethu lento yethu. Before that ke ubambo bendifuna ayazi ukuthi sihleli ku premises zikaMandla Makhuphula Institute. Amadoda amakhulu so ndifuna uyoresearcha ke ngoMandla Makhuphula ba. Ni le age group ofuneka yazile ngabantu who have done great works abangaphambi kuyo. Then ke going forward sithi siphethe 0% lena pregnancy must by 2030 campaign, meaning that they are propose ke ukuthi kuthiwa kwabantu kule kweligumbiso ukuthi kwapi ngiyafuna uba eligumbi noko ndilipropose into yobana libizwe nguMr Majola apha eMandla Makhuphula. Kodwa ke after 2030 yabona after 2030 Mr Majola ukubana siyenza successful lento abantwana bangazumitha ezikolweni sifuna ke sizobhala igama lakho apha Mr Majola office because sasiqale apha le presentation. Apho ndiyakhona ke bethuna indaba ukuthi le life cycle chart sayo uyibuze ezikolweni uba abantwana sifuna into related ku zero learner pregnancy ezikolweni. What can you come up with? Sathi just draw something that is simple is about uba imameleke. And kids, they came up with their own things, until we got this thing. But lento sikhalela base ngayifundiswa ngayo ezikolweni ukubana sibe nento esibonisayo ukuthi where life begins, kulandela ntoni, kuqhubeke kuye ntoni. And we're like, yo, this thing is groundbreaking. Singayithini singayisaphi na lento bethu sathi xa siyibambile siqonde ingadibana nobana lento. I don't know kwenzeka ntoni obana kube kuyayithethi hayi man siba unikeza uformer president uThabo Mbeki gift. Taman for having given us the service, Mr. President, looking as a gift. Then what we did get, we put the package of this Satata Science office Thabo Mbeki. Kasi figure passage no, this is the gift and I think we're building a lane into on this. But nathi besingayilindelanga ba izayofika ezandleni zakhe sasiyisa nje office yakhe. But when the guy who received this chart, what you know man, this thing is beautiful that and this was kuyeka engayofika ku president. I think just a few minutes ndisandothetha and I think what upresident usandonifone sawuya nalento yakho pha kuyi. Then what happened ke sabe sayifumana ke signature esuka straight from the former president uThabo Mbeki. So it was honored again nguye ukuthi no, I think it could be something engakwazi utilize isebenze esikolweni. But ke mama ngingeke ngakhona ke bomini because the life cycle chart iba khona yona ibe ngumcimbi okuba niza kuyidistributor njani esikolweni because sasi ambitious nathi ngoba sasiyopresenta kwa national department. Well, hayi man we are well aware ukubana izikolweni inazo I think about 5,400 isikolo about 13-14 million learners. So like musi yonke la ikhona ku internet siyafika siyachaza why maybe kunje nasa sayithi qhuqhwile ngosihlaliswa phansi line by line niyaqonda ke i-country yethu bayinkulu kangakanani. Ngifuna xa niphuma kule ndawo nikuyo izawufika njani eJoburg, izawufika njani eCape Town, kanti ndizawufika kwezi ndawo izawufika on what ziphi resources eninazo for racism. Ukubona uba i-ambition idiminishe uzibona uba man ibingumnqweno nje ibi-wish list but the reality asinayo the capacity ubana we can reach to the school. Then while they advised us into yobana masiyenze bathi no guys, we like your work, but Kageni with the province when isebenza khona. I think lento ke ngoku isikhathe yaba izosibeka kule ndawo. Kodwa ke umuntu uzaba nomntu uba utata utheni ozigena ozifaka into zo zero learner pregnancy. I think the answer to that is that kwi-conversation bendinayo ke nonozala umama lonzala ndithi ke ngoku we are traveling ukuthi ngxaki le yabantu abahlupheka abaphinde benze abantwana
azondibuza uba kungoba umntana ufanele ukwenza ngubani, kuba lo yena udeserve ukwenza umntana. So I think that question yastaka nam uba heyi kuyafuna nje ndokwenza i-research uba kutheni ngose nditrita ukuzala nenklupheko ne-affordability. So I think I went in those research and when I learned about this thing, but okay, progressive countries ziqhuba njani when it comes to indaba nokuzala. Then there's another one that gave me a very interesting concept ethi umntana, ukuzalwa komntana lilungelo lomuntu wonke osulungelweni lokumenza umntana. However, funeka ibe khona indlela that must be planned towards bakwenza abantwana. So bathi ke ngokubona thina in our country we are going to set a policy that will say asizukwazi uba nabantwana abangaphezu komyinge esicinga thina singurhulumente singakwazi uku-afford, because apho sifuna uya khona into yobana abantwana bonke siyazi ukuthi we can count for a chair yomntana esikolweni, we can count for the desk, we can count for the bed in the hospital, because it must be planned with the budget that we are having. Then I looked at this thing, I said, hey, maybe we are missing something here. So in 2022, the Statistics South Africa, they are going to do their census. And when they came up with the numbers, they were saying at that time it was a 63 million statistic, same population as South Africa. So I looked at that statistic, same population, and I went to say, what was the National Development Plan saying about the program that they are having for 2030? And when I learned was that the National Development Plan at that particular time, I'm not sure now of the numbers, but it was around 2012 when the document was issued by the government. They were saying we need to grow the economy at between 4 to 5.5% annually in order to meet the current population growth as in that. And when you look back, you realize that in 2022 now they were saying actually when they were planning in 2012 that in 2022 they will be having a certain number of population versus the economic growth as a country. They realized that they were out around about 2.5 million or so, meaning that the population actually grew beyond the expectation that they were planning. The second thing was that the economy also disappointed them. It did not even grow an inch to what they expected to be economic. So we realized that we have got the huge disparities between the population and the economy. Hence, 2023 uzawufumana i-report eziphuma from the media houses, one of them being Daily Dispatch, showing in the history of democracy, there are outcomes ze-malnutrition ezifunyenwe Eastern Cape. Then it tells you that Eastern Cape now has become to the point of iphume from just poverty, it has went into a stage of extreme poverty. Then one was have to say why government is not doing something to ensure that the budget meets the population. So I think that's where we entered. No, there is a space that exists that we should ensure we work into it. As I said, the resources guys to reach with this, and one would be asking, we realize because we sing we funding, we might even sibone ukuthi asinokuyipostpone nale program then sizokwazi ukuyihoya late. But the idea that came here was that in order to fund ourselves, let's have something that at least ezakwazi usebenza isincedise. Then I became part of the team that does the uniform for Clarentine. So I became part of the working environment, the factory that does the uniform for most of the schools is within Buffalo City and Amateur. So then when I was in that environment, I realized that Ahmad, it would be nicer to also have a clothing merchandise that we can come up with that can actually talk about abantwana abathande iprovince yabo and babe nothando leprovince yabo. So we came up with a merchandise called Epondweni.
is the merchandise that endinxibileyo namhlanje. It is as a result of the ukushokoxeka kwe-resources esasifumana. I think one can compensate by selling this merchandise ebantwini, so that the income that you are having, it can assist it to improve and get along and get the work done. Then what one will be asking, besides with the life cycle chart, how do you present and sell this life cycle chart to the people? Then we realize, no man, abantwana be-media house, but on the social platforms. Why can't we open a social platform that will know that siyaba-interview abantwana, sikwazi ukuthetha nabo ngezi issues eziba-affectayo on a daily basis? Then that was one of the things this year. No, let's open up the media house so that at least abantwana bakwazi engage those media house platforms. So we have done Onyobeni, we have done debates, we have done dialogues to just revive they plan ahead where we are going. Then the other thing is, yes, I bonus later, no man, there is no way that we can talk about abantwana singathethe nge-educators. So there's a need interview ne-educators ukuthi ziyibona njani le environment yabantwana. Then ke umuntu uzawuzibuza kutheni ukhethe umntana ase-Clarendon, ebephi umntana wasomzokhanya, ebephi umntana wesikolo esiku-rural area. So bendinomdla ubana ndimbuze ubana, why do you think we chose you? Mhlawumbe uchazele ukuthi ucinga ukuba kutheni wena kuchuzwe wena ungachuzwanga mntana of the disadvantaged school. I think it's because of your privileges as nazo Tina and nezinye izikolo. I feel like izikolo mhlawumbe izikolo zasemdantsane okanye isikolo sase okanye ezinye university ezi-underprivileged azinayo la privilege yokuba zibe nayo i-support as Tina isikolo eziphakamileyo like i-Sorbonne, Clarendon and Sterling, Model C schools. So I feel like i-support iyadingeka abantwaneni abafana nathi kuba nathi siyisupportwe, and not only to like be supported but also nokufundisa abanye abantwana ngemeko eyenzekayo nge-teenage pregnancy as said, and ukuyi-avoida yonke loo nto ye-teenage pregnancy and how to maintain yourself as a woman and to keep yourself pure. So, thank you. Yeah, I think where I wanted to get with her is that, number one, akazange adibane nokumitha komntana kwisikolo sakhe, former Model C school, akayazi into yobana kuyamithwa esikolweni. So to her, when she speak about this thing, we uyithetha from honest, because I resonate naye lento because of the environment asuka kuyo. Then uzawuzothi ke ngoku kutheni abanye bezawumitha bazawumitha kwezinye izikolo kodwa mna ndimithi, kodwa sifumana the same education, because remember the educators zifundiswe kwi-institution eyi-one. Into ayifundiswayo ayinoba different nento efundiswa kwisikolo sase-township or kwisikolo se-rural area, because the educators zihambe through the same system. The reality ke ngoku ndifuna nje ukuyiqukumbela. The reality ke ngoku is that the reason why this iyenza ngolu hlobo is that it is that privilege, the one from the Model C school anayo over the one ongasuki kwi-privileges anayo, because the one ohlala in underprivileged society une-challenges eziziba ngomu-education phofu, because laa mntana ukhala nge-airtime uba ufuna ukwenza i-homework, laa mntana ukhala nge-stationary akana-stationary. Education iyayazi kule ndawo akuyo, because ziyifumene le nto from the progressive nations ezithi I'm providing nutrition, therefore xa ndi-providing nutrition ndiyamazi uba akafodi lo mntana for ukutya. Kutheni ndicinga fana uzawuafforda for i-stationary sesikolo? Inoba uzayithatha phi ke le station, uzayithatha phi ke le kwenza i-homework, uzayithatha phi le kwenza i-research? So that means ke ngoku ubana I must mna ndingurhulumente ndithi stand up in terms of ubana how do I motivate lo mntana into yobana angayoba vulnerable kwi-society, angayokwazi uba abe exposed kubantu abaza kumthatha i-advantage kulaa situation azazibone kuyo. So sikuloo challenge njalo. Then ke to close it up was that we also realize ukuthi lento yokumitha kwabantwana abangamantombazane esikolweni ayenzwa kakhulu zii-boys esikolweni,
iyenzwa ndim nomnye utata nomnye umuntu ongumphangeli. What does that result in? It results into yobana ke ngoku ilizwe sinalo sinabantwana abazalwa berijiwe, because we are those men who see abantwana abangaka sibabone zama-girlfriend yethu, sibabone zabantwana sinolala nabo, and that is the reality that we are going through. So where I'm just trying to close this thing is that siyaphi ke no-education kule nto, sisafuna jiva nto no-education. So siyayifuna the stakeholder meeting together with Department of Education. Thethile umama ukuthi sine problem apha ukuthi abantwana bareyitshwa, the perpetrators, they get away with it, they continue doing this thing over and over again nabanye abantwana. So I think it is very vital that this meeting is here with the future of having a stakeholder meeting. The perpetrators must get the highest punishment. Ngokusinikeza into ukuthi bathi get away, ungathi barewardwa ngokuripa abantwana. So that is where we want you to go. Then on closure again is that I'm doing voluntary work with Parkland. There's a Parkland that we do. Like we do it religiously every Saturday. We do that Parkland. And what I've observed, I can't if people will know about like Bruce Fordyce, people Bruce Fordyce, a 9-time Comrades marathon winner. He's the one who started that park run in Africa. So what I do there, I play music, I skip, I run. What I've observed young about are the people who are coming with the families. That's what we should motivate. Ebantwana nasesikolweni ba at least every Saturday make sibe nento esiyikalayo. So ndiyafuna into yobana le meeting ikwazi usinikeza low challenge yobana make kuyodityanwa education udityanwa no-department of sport, at least kwezi ndawo zi-underprivileged zibe nayo access yokuthi noko utata nomama nomntana bakwazi ke bathathe iwalk bepha kweza background bakhe babaleke bekweza background. Every Saturday you will see how much positive and change that we will do in the environment. So I'm leaving you with those words. Thanks a lot.